Rua balun, três, bele basa liman i Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral hato'o lia hirak ne'e hafoin halo lansamentu ba programa rekoñesimentu abilidade anteriór ne'ebé realiza husi Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra iha salaun Edda Fatuhada, sesta semana ne'e. Ministru ne'e rekoñese pandemia globál COVID-19 fó impaktu maka'as ba atividade roda ekonómika iha mundu, inklui Timor-Leste, ne'ebé rezulta empreza barak mak tenke taka sira-nia atividade tanba problema finanseira. Tanba ne'e Ministru Joaquim Amaral esplika, maske governu la foti kedas medidas espesiál, maibé hahú rezolve daudaun liuhusi medidas hakmaan empreza sira-nia kréditu no fó deskontu ba traballadór sira. Medidas balu mak fó deskontu ba iha traballadór sira, atu nune'e hakmaan emprezáriu sira, para nune'e emprezáriu sira labele despede, labele hakotu servisu ho ninia traballadór sira. Ne'e medida sira ne'ebé Estadu halo, nune'e mós hakmaan liuhusi intervensaun, hakmaan ba sira-nia kréditu. Ne'e medidas sira ne'ebé Estadu halo, aplika em geral, com certeza. Ohin, kompañia sira ne'ebé temi, ne'e kazu por kazu, com certeza, Estadu mós preokupa situasaun ida-ne'e i kontinua akompaña situasaun ida-ne'e. Buka mós dalan atu oinsá bele iha medidas ruma atu bele hakmaan situasaun ekonómika ne'e. Maibé, hanesan ha'u temi, la fasil atu foti medida situasaun ida agora ne'ebé Estadu rasik mós iha limitasoens, iha restrinjimentu ba iha orsamentu atu bele introdús medidas sira ne'ebé. Governante ne'e esplika, maske governu iha limitasaun orsamentu, maibé governu sei esforsu hodi buka solusaun ba problema ne'ebé empreza sira enfrenta kauza husi COVID-19. Tuir dadus husi SERVE-IP, kompañia 20 mak taka ona atividade permanente relasiona ho situasaun polítika iha rai-laran, inklui surtu COVID-19. Gasparina de Souza, Tito Lívio, GMN.